Tipra motha, tipra motha, tipra motha. Motha, mai ke motha ni mung mama. Motha phainai tamu man kha, tamu bir man ka kha. Motha phainai nok ani wati nabar phainai nok hamya khai klang kha. Motha ni leader ang khobori kha phainai kere nai phainai kere mung sa motha ni thani o ang subidar maya. Omo haike kok salayo, omo haike sil chalayo. Hengkang kai motha phaike hengke tamu man nai norok no saiman. Motha phaike hengke sini hano sing narge man nai, sini tongthai hano sing man nai. Obo to norok siu. Hengke jodi se motha phaile onyo phaike hengke jeng tabuk se sing satok jagoi tongo. Buibai hamya yesa sujagoi tongo debor marok bukung bararok. Bongni borok rok baina. Jeng jotina motha gari ke mai thanga ka sing tamu khlaijang no. But phaya chani se nadi bulai lama kasulai silai rok kok jagoi bujagoi tongo. Yakong yak esirok subai lai. Kok ya kok sajagoi tongo, kok ya kok hamya salamjagoi tongo. Sing borok munchiba hanya kaham borok hengke deskapano bo hamya yesu surnai tangke bono hamya khlaina bagi. Gasini motha sini raja dubagra. Bochin ba kaham khlai tong ma jaga o sumbono busuk buke bengi tong hamya khlaina bagi. Abunar bushu. Nga motha pai kun sapana ani jurati ke ang. Moji mantu moji maya. Sini hano man kangke asuna kotor beli. Sini hanin bara kotor sabo tai tam mana mucumba. Sing tong thai hasinango. Sini jaga sini tong thai sini haman jaga sing buk jaga tongine. Abuna wan chugi ta kisa angka abuna wan chugi do. Ang moji mantu moji maya motha pai thangi bo ang kun phano mantu maya to abuna ang cintak siklaya. Tam mana ba nung tangi yakong yakaham tongo nung tangi chaiwi kaham ke tong mangka abo sini khushi bele. Nini tabo nung nok tangna ni musungo. Nini jaga skri nung bo jaga nok tangnai. Om hanya sem sini ha green ke sing bo jaga tahan ke tong na ba. Sini hana sung man ke. Tadi ce borok pai thanga ke sini ya dise area o sini borok. Dise tong ke sapno sajaman borok mangsi tong ana. Bisa ke phan motok jagi tong borok edisi area o edisi area tong man yani. Sini a khumlung par ro. Sini a khumlung ni bazar rok bebang no borok mangsi mukhang ni thangna jodi sini amo sini but no sung pairi keplek na rang mayangke. Sini edisi iku paro amrok borok mangsi mukhang no ambo da norong nanya musung. Sini borok asuk khushi kai mukhang kechung khaila ya ajaga tilna tong lai meni. Sini borok ni jaga sini borok ni ha sini borok ni office ni sing busuk dar khachung khaja kai sing tong lai men jaga wa borok hapai dekai koroksa ke bari thangke pusaka sing sei haike ma tong no khadasi hani bagana an bujimangke ang de kun phana nangya ang ti maya bang saya ang nabu nangya ani nangmaningke sini haro sing sakang nawi paigirana তারপরে singje khalani tang singje skapono aji chai mano hedana tokon sini haro sing sakang naranga nangnai haimana manga noro kai musungba o siban na mana musungba o mana no musungma jakano kele ki thiyo BJP rok khai hatal tongko teinai rang gabang rangsa gabang na phadi rang lama ka hamno sakao ka lama ka hamno bisingo ka lama bisingo ka tamo dajagi tong saide mana na thang tani ke jese pano phati nai bum pano phati nai silai pano kok jangnai tolao sor ama haira pano busublung pano riton nai bisingo saka ka poriska ka ton nai nanyan thang tani ke sin borok thike tai ko klugi hani bagino asui norok mana tamu sungli luk tangdi sing mana musung manin ke sini hana sing nana musung nani chesta kladi am kun chesta kladi ne kok buya mane wan sugdi ta sini hana sing narangan norok wan sugdi ma kok tani kok dike sini hani baratai kotor mani man thai kire sini hana sini bagi man thai kotor obon mangka sing khushi ka tong malayu hani bagino joto lukurong no angkoyo ani wan chukmani ani je simani rajniti te kun mungcha sia pano abole ang siu sini hano sing narangna no musungmani abole singchu sini hakre ke sing mungcha kre abole siu te onyo digi sia pano rajniti ni kaini ang sia pano sini hani bagala ang siu sini hano sing jiska pon naranga nang nai
keplai khanya nang na sini motha tipra motha no sing andra sono buti baji andra sunya tangan de andra sono sianu ya leka pora peri phono ya andra sono to sing sinai dok na bile andra sono tiwi nai buti nai sini maharaja no keplai khaji sini hano sing man thaina sungarane chesta khlagi to to no asun hambai an kok cha tangkai nor comment khaji tai na kati